Ӕз райгуырдтӕн, схъомыл дӕн Хъӕдгӕроны. Къаситы чызг дӕн. Ардӕм та Суадагмӕ куыд ӕрбафтыдтӕн, уый мӕ хистӕр хойы фсин ӕмӕ мӕ ныфсин сты хӕрзхотӕ. Ӕмӕ уый афтӕ бафӕндыди йӕ хойы чындз бахонынмӕ, раздӕр куыд уыдис. Бацамыдта ӕмӕ афтӕмӕй Суадагмӕ Суадагы 73 азы ардӕм ссыдтӕн. Уӕдӕй ма ам цӕрын. Ме фсин иу сыхӕй уыдыстӕм, дзуццаг чызг уыди, ме фсин дӕр хъӕдгӕройнаг. Ӕмӕ азты 20 аз фӕцардыстӕм иумӕ. Ӕмӕ мӕнӕ мӕхи мады цард цыма уыди мӕ разы. Сидзӕргӕс йӕ лӕг хӕстӕй нал ссыдис. Куы ссыдтӕн, уӕд афтиддӕр ӕфсин дыууӕ тиуы мын уыдис, ӕмӕ хицӕнӕй цардысты уже мӕ хистӕр тиу нӕхи сыхы, гыццыл дӕлдӕр. Мӕ кӕстӕр тиу та горӕт царди. Уже йын уыди бинонтӕ, дыууӕ лӕппуйы, мӕ хистӕр тиуӕн дӕр дыууӕ лӕппуйы. Кусгӕ кодтон амбулаторийы, дыууиссӕдз азы дзы фӕкуыстон. Уыдис фыццаг Суададжы дыууӕ ФАП-ы, фельдшерско-акушерские пункты. Ӕмӕ 75 азы баиу кодтой дыууӕ амбулаторийы, ног ФАП нын сарӕзтой. Модиом заведующий райдтон кусын. Ӕмӕ суанг цалынмӕ пенсийы рацыдтӕн ӕмӕ уже 10 азы нал кусын. Нӕ мӕ уагътой ӕрма, фӕлӕ уже хӕдзары сывӕллӕттӕ уыдонмӕ кӕсын хъуыдис ӕмӕ куыст ныууагътон. Куы ссыдтӕн, уӕд нӕм стурвос уыдис, маргъ сӕм уыди, цӕхӕрадон, стыр цӕхӕрадон, дыргъ цӕхӕрадон хицӕнӕй, садзгӕ кӕм кодтам, уый та хицӕнӕй уыдис. Ӕмӕ ерыс нӕхимӕ хӕдзары ахӕм куыстыл нӕ уыдтӕн ахуыр, фӕлӕ ардӕм куы ссыдтӕн, уӕд ме фсинимӕ уже куысты цалынмӕ уыдтӕн, уӕдмӕ иу уӕгъд, стӕй уӕд иу фӕскуыст хӕдзары куысттӕ кӕнын хъуыдис. Ходыгъд мын нӕ уыдис, хӕрзходыгъд, фӕлӕ ме фсин ӕмӕ йӕ файнуст дыууӕйӕ баззадысты сидзӕргӕсӕй аст сывӕллонимӕ ӕмӕ сӕ иумӕ фӕхастой. Ӕмӕ ӕз уыдоны хицӕн никуы акодтон. Уыди ӕрӕджы амарди сӕ хох се ппӕт хистӕр Хестантус уыди Хӕтӕлдоны. Ӕмӕ мӕнӕн Мисур мӕ ходыгъд уыди. Куы ссыдтӕн, уӕд фыццаг цардыстӕм хъӕусӕр, уым нӕ зӕронд хӕдзар уым уыдис. Ӕмӕ уже сывӕллӕттӕ куыд дынджыр кодтой, афтӕ уже къуындӕг уыдис. Ӕмӕ ам зӕронд хӕдзар уыййаг уыди мӕ уый балхӕдтам мӕ дзы нӕ сӕры хицауимӕ нӕхӕдӕг хӕдзар фӕкодтам. Ам та мӕнӕ нӕ цӕхӕрадон ам и. Ам фӕархайынц лӕппутӕ исты кусарт-тедтӕ куы акӕнынц, уӕд дыргътӕ садзын йӕ зӕрды ис, къахта уже бӕлӕстӕн бынӕттӕ уыртӕм фалеймӕ, уӕдмӕ фӕуазал и мӕ нал йӕ къухы бафтыди. Уайсадгӕ кӕмӕ кодтаис, ахӕм нӕлгоймаг дзы не рбаййӕфта? Куыннӕ, мӕ хӕдзары нӕ уыдис, фӕлӕ ӕз мӕ цӕгаты афтӕ рыййӕфтон, мӕ мад уайсадгӕ кодта мӕ фыды фыдмӕ. Ӕмӕ ӕз ардӕм куы ссыдтӕн, уӕд мӕ хицауӕн йӕ фыдыфсымӕры лӕппу иу хӕдзар дӕлдӕр махӕй, ӕмӕ уымӕ дӕр, естественно, уайсӕстон, стӕй ма ноджыдӕр хистӕртӕ уыдис нӕ мыггаджы мӕ уыдонмӕ дӕр нӕ зыдтон, куыд и дзурӕн хистӕрмӕ. Ӕмӕ кӕддӕр нӕ сыхӕгты чындзмӕ хъӕрӕй дзуры ӕмӕ уый размӕ мын афтӕ зӕгъы, ӕз дӕр уайсадгӕ кӕннер, йӕ ном мын зын у зӕгъын, Левыр хуынди рухсаг уӕд. Ӕмӕ йӕ амонын сугтӕ саста бадгӕ ӕмӕ йӕм амонын дӕлӕ зӕгъын уым зонын дам ӕмӕ дам уымӕн ӕз дзурын ӕз ӕдӕй баззадтӕн уый та махӕн ӕрмӕ дедушка ӕмӕ ӕнӕхъӕн сыхы чындзтӕ дӕр кодтой айсадгӕ. Мӕ афтӕ рыййӕфтон, ӕмӕ-иу сӕм куы ныууадтӕн истӕмӕ, уӕд та-иу зӕронд лӕг, нӕ дӕ ныууадздзынӕн, мӕхи чындзтӕ мӕм дзургӕ куы кӕнынц, нӕ баци мӕ бон. Никуыдӕй афтӕмӕй, о, уже йын бавзӕр и, уже мӕнӕ мӕлгӕ кодта, ӕмӕ мӕм стахтысты, ӕмӕ ныууадтӕн, ну, уже фондзыссӕдз азмӕ хӕстӕг цыди. Ӕмӕ уӕддӕр ын хостеттӕ йын кӕнын, фӕлӕ йӕм мӕ бон сдзурын нӕ баци. Мӕ махмӕ ӕз афтӕ рыййӕфтон ӕмӕ мӕ дедушкӕ куы амарди, уӕд-иу мӕ мадӕн афтӕ загътон, хъусгӕ дӕ зӕгъын кӕнын, ӕз ахуыр и сусӕгӕй дзурын, ӕмӕ уӕддӕр сусӕгӕй дзырдта, уызӕй куы нал уыди, уӕд ӕмӕ Нена, ӕмӕ дӕм абоны цӕстӕй кӕсгӕйӕ уыцы хъуыддаг куыд кӕсы Йосы гъдау, раст ӕм кӕсы ӕви? Уайсадын, уайсадын хъуыдис хистӕртӕм, уыцы кары лӕгтӕм, ӕрыгон чындз. Уый уыди гъдау мӕм рӕсугъд, рӕсугъд ӕгъдау мӕм кӕсы. Уый. Ӕмӕ дӕ де фсин ницӕуыл сахуыр кодта, зӕгъӕм, хӕринаг, хӕринӕгтӕ кӕнын? Куы нӕ, уӕдӕ, уӕдӕ сымбӕрстон, нӕ дын зӕгъын, мӕнӕн хӕдзар мӕ цӕгат уыди нана дӕр, мӕ мад дӕр ӕмӕ уым мӕнмӕ никуы ахӕм куыст ӕрхауд. Фӕлӕ ам ме фсин алцӕуыл дӕр мӕ сахуыр кодта хӕринаг кӕнын. Уӕдӕ къӕбӕр уый хуызӕн ничи кодта. Фӕлмӕн, цӕмӕй фӕлмӕндӕр уа хуыссы алцыдӕр, уымӕн цы хъӕуы, алцыдӕр амыдта мын. Уӕдӕ гъер мӕнӕ ирон хӕринӕгтӕ сурӕн ӕз уый мӕ цӕгаты никуы федтон, даже кондӕй дӕр. Ӕмӕ-иу сурӕн куы скодта ме фсин, уӕд-иу ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ кӕнынмӕ ма фӕрсынц ныр та мӕн. Ӕппӕты разӕй хъӕдындз хъӕдындз акӕрддзыстӕм ӕмӕ йӕ царвыл Сзарик кӕндзыстӕм. Уый фӕстӕ дзы ныккӕнын хъӕуы ӕхсырысӕртӕ. Ӕхсырысӕртӕ царвимӕ, хъӕдындзтимӕ куы афыцой уже, уӕд рагацау карчы дзидза рагацау сфыцын. Ӕмӕ дзы уӕд ныккӕнӕм зетджын, мӕнӕ зетджын сау цывзы, ӕнӕуи цывзы дӕр, лавровый лист ӕмӕ гъеуыдон иумӕ куы аедой, уӕд фых дзидза уырдӕм ныппар ӕмӕ гъеуыцы ӕхсыры сӕрты хуылфы ӕмӕ приправӕты хуылфы дзӕбӕх ад ацӕуы. Картӕфтӕ хицӕнӕй акӕрдынмӕ сӕ хицӕн кастрюлӕй цалынмӕ уыдон тушиткӕ кӕнынц, уӕдмӕ хицӕнӕй картӕфтӕ афыцын. Мӕ уый фӕстӕ карчы бас, картӕфтӕ, уыдон иумӕ иууылдӕр баиу кӕ, мӕ уыцы ад иууылдӕр йӕ хуылфы баззайы ӕмӕ хӕрзад вӕййы сурӕн, ирон сурӕн иу афтӕ кодта ме фсин ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ кӕнын. Ӕххуысгӕнӕг мын абоны онг иудадзыг дӕр мӕ разы ис чындз, ӕмӕ мӕ цы фӕхъӕуы, уыдон та уый, стӕй уже йӕ сӕхӕдӕг дӕр хорз зонынц. Йӕ арынгмӕ дӕ уагъта? Ӕмӕ арынгмӕ хер уый кодта постоянно хӕринаг ӕмӕ хер иуӕй-иутӕ сӕхицӕй раппӕлынц, фӕлӕ ӕз мӕ мад кӕрдзынгӕнӕг уыдис колхоз Ӕрдоны. Ӕмӕ мӕ тӕккӕ ног чындзӕй зианмӕ цыдис мӕ афтӕ зӕгъы, дзул нӕхӕдӕг кодтам. Ӕмӕ, дам, дзул кӕн нӕ, нӕй нӕм дзул ӕмӕ-иу хуыссӕг ӕмӕ-иу дзул скӕ. Уый куы ацыди, уӕд ӕз катай райдтон, ныр ӕз хуыссӕг куыд скӕнон, нӕхимӕ куы зӕгъын, никуы мӕ бауагътой. Ӕмӕ Мӕ ходыгъд де рвадӕлты чызг Брытъиантайы хуины дзӕбӕх уӕд горӕт цӕры. Мӕ йын алы хатт дӕр уый фӕдзурын. Суади мӕ йер мӕнӕй кӕстӕр, 6 азы кӕстӕр. Ӕмӕ зӕгъын, Тайӕ, бабу, зӕгъын, афтӕ загъта, хуыссӕй ус кӕй. Еуыл та цӕуыл тыхсыс? Ӕмӕ дын акодта хуыссӕ, дзултӕ арӕвдзысты. В общем, бабу куы рцыди, уӕд ын ӕз, мадам, иуӕй зӕгъыс, скодтон. Мӕ зӕрмӕ цӕрӕнбонты никуы зыдтон гӕды ныхас ӕмӕ йын сразу бабуйӕн афтӕ зӕгъын, Тайӕ мын, зӕгъын, дзултӕ скодта, ай мӕ мӕхи йедтӕ кӕны, цӕмӕй йӕ загътай, цӕмӕй йӕ загътай. Афтӕтӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ куыннӕ базыдтон, уыдӕтты стӕй уже мӕнӕ мӕ кӕстӕр тиу ӕвирхъау мардӕй аварийы фӕмарди, 45 лет ему было всего. Ӕмӕ уӕд хуыссӕмӕ нал бавдӕлдта ме фсин. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уже кӕрӕй-кӕронмӕ мӕхӕдӕг. Хъӕдмӕ хӕстӕг цӕрут? О, хъӕдмӕ хӕстӕг цӕрӕм. Бирӕгъ арӕх уыди кӕддӕрты ӕви ныр арӕхдӕр у? Бирӕгъ раджы арӕх уыди, мӕнӕ-иу сӕ фос адӕм куы атардтой, в основном хъӕдмӕ хъомтӕ уырдӕм тардтой ӕмӕ уым хызтысты. Ӕмӕ бирӕ фос хордтой. Махӕн дӕр скодтой, алкӕмӕн дӕр-иу скодтой. Ну, лӕг фос дардта ӕндӕр хъӕуы мидӕг дзы. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕ ӕртӕккӕ никуы хъусын афтӕ. Мӕнӕ зӕгъынц, арстам фӕзынди фермӕйы раз дыууӕ лӕппынимӕ. Ну, знаггад ницы кӕны, фӕлӕ, дам, уым раз фендӕй вӕййы. О, Иркӕм кӕцӕй фӕзынди, мӕ. Фос дардтат? Фос дардтам, о. Мӕ хъуыны куыст Нӕ, нӕ, нӕ кодта. Мӕхӕдӕг нӕ зонын, уымӕй нӕ раппӕлдзынӕн. Быйын мӕнӕ нӕ мам скъоламӕ цыди, лӕгирӕй цыдӕр ӕрыгон. Ме фсины мӕгуыр никуы равдӕлд уымӕ, уымӕн ӕмӕ уал сывӕллонӕн йӕ файнуст хӕдзар куыст кодта, ме фсин та ӕдде куыст кодта. Скълады куыста колхоз, уый фӕстӕ дояркӕй райдыдта кусын. Сси фыццаг депутат Верховного Совета республики нӕ районы. Йӕ къам куыннӕ равдисдзынӕн, ис нӕм къамтӕ. Адон рагон къамтӕ сты ме фсины, йӕ файнустытӕ иууылдӕр, ай та сӕ ходыгъд у. Ме фсинӕн йӕ хистӕр файнуст Езетхан хуынди, уый Ирхан, уый Надя, уый Буца, уый Тамара. Адон иууылдӕр йӕ файнустытӕ сты. Цы куыстӕй раппӕлис ды? Ӕз ой базыдтон ме фсины руаджы. Ме фсины руаджы уыцы хӕринаг кӕнын, ирон чъиритӕ кӕнын, стӕй сӕ начинкӕ дӕр мӕнӕ фыдджынӕн уый йӕ начинкӕ ӕндӕрхуызон кодта. Ӕмӕ зӕй афтӕ цы рыййӕфтон, уый кӕнын. Ӕмӕ мӕнӕ лӕппуйы мбӕлттӕ дӕр куы рдзуры, мамӕ дӕ фирменный фыдджынтӕй та акӕ. О, лӕппу йе мбӕлтты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, уыдон иуылдӕр ме фсины руаджы базыдтон ӕз. Ахуыр фӕдӕн 1972 азы ӕмӕ кусын райдыдтон Ӕрыдоны тагъд ӕххуысы машинӕ уырдӕм мӕ ӕрвыстой Ӕрыдонмӕ ӕмӕ афӕдзы мӕрдӕг уым бакуыстон. Уый фӕстӕ Суадагмӕ мӕ амонд куы ссардтон, уӕд Суадаг райдыдтон 1973 азы октябры мӕй райдыдтон кусын. Ӕмӕ уым ӕгуыдзӕг уыди, конечно, уыцы азты амбулаториты ницы фадат дзы уыди. Ӕмӕ гыццылгай-гыццылгай домгӕ дӕр куысты афтӕмӕйты нӕ фельдшерский пункт сси республикӕйы раз фыццӕгтӕй. Ардӕм мӕм цыдысты иу медучилище дӕр фельдшерское отделение студенттӕ. Уыди сӕм ахӕм программӕ. Стӕй-иу нӕм республикӕйы хъӕутӕй Моздокский районтӕй ахӕм семинартӕ-иу скодтой министерство мах базӕйыл. Адӕм ӕрцыдысты Суадаг? Суадаг, о, нӕ медпунктмӕ. Цӕмӕй райдай дӕ бон? Ӕз фыццаг куыддӕр сыстын, афтӕ сразу рацӕуын кухнимӕ ӕмӕ сывӕллӕтты скъоламӕ цӕуын хъӕуы ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр сӕ рацыдмӕ хӕринаг ӕрцӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕмӕ цӕмӕй рацӕуой ӕнӕкъуылымпыйӕ ахӕрой ӕмӕ. скъоламӕ ацӕуой. Дард у уый скъола? Ну, федта иккатӕй куы ссӕйцыдыстут, уӕд ну, машинӕйы сӕ ласӕм. Кӕстӕр чызг Алагиры ахуыр кӕны дыккӕгӕм скъолайы, мӕ уый уырдӕм ласӕм. Иннӕ хистӕр ӕмӕ Ерманы лӕппу ацы аз бацыд скъоламӕ, уыдон та ам. Стӕй гыццыл детсадмӕ цыппар сывӕллоны нӕм и ам, дыууӕ чызджы мӕ дыууӕ лӕппуйы, кӕстӕр лӕппуйӕн. Хистӕрӕн чызг ӕмӕ лӕппу сты, ӕмӕ уый уже студенткӕ чызг, лӕппу та ма ам фарӕстӕм къласы ахуыр кӕны. Чызджытӕ дӕр мӕхицӕн дӕр дыууӕ лӕппуимӕ дыууӕ чызджы сты, мӕ чызджытӕ дӕр бынӕтты сты, бинонтимӕ цӕрынц. Афтӕтӕ. Нӕ цӕгаты чи ӕртӕккӕ, чи дын ис? Мӕ фыд раджы амарди, ӕз ӕхсӕз азы йеддӕмӕ мыл нӕ цыди. Фондз уыдыстӕм, мах дыууӕ хойы мӕ ӕртӕ фсымӕры. Мӕ мӕ кӕстӕр ӕфсымӕртӕ фаззӕттӕ ӕхсӕзгай мӕйтӕ сыл куы цыди, нӕ фыд йод амарди. Мӕнӕ нӕ мад фӕхаста, ӕмӕ йӕ ус фаззӕттӕй иу фӕхъуыдис. Цыппар азы размӕ афтӕмӕй мӕ ацы намонд низӕй мӕ лӕппу ма йӕ Мӕскуымӕ аласта, фӕлӕ ницуал сӕ бон баци. Ме ннӕ фсымӕртӕ Хуыцау сӕ дзӕбӕх уадзӕд. Иу дзы Хъӕдгӕроны хистӕр уым цӕры бинонтимӕ. Кӕстӕр фаззон чи у, уый та Хъӕрмӕдоны уым хъӕуыхицауӕй 20 азы фӕкуыста ӕмӕ нӕ рӕзӕз нал бакуымдта. Уым цӕры йӕ бинонтимӕ, йӕ бинойнагимӕ. Ардӕм ссыдтӕн мыггагмӕ ӕмӕ тынг хорз хистӕртӕ дӕр нын уыди. Ӕртӕккӕ дӕр дзы ахӕм хорз фӕсивӕд и, кӕрӕдзиуыл ӕнувыд сты, иумӕ кусынц, иумӕ сӕ ныхасмӕ нӕ кӕрӕдзиуыл бады. Суададжы тынг хорз фӕсивӕд и. Ӕз ма дӕ фӕрсинаг уыдтӕн. Суадаг цӕмӕй суадаг у, цӕмӕй кадджын у? Суадаг куы равзӕрди, уӕд Ирынмӕ дзы бирӕ разагъды лӕгтӕ уыди. Бирӕ мӕнӕ нӕ мыггаджы дӕр уыртӕ уынг у Брытъиаты Бексолтаны номыл ус хӕдзарвӕндаджы ӕртӕ хӕстон лӕджы уыди. Стӕй уым дӕлӕмӕ бирӕ-бирӕ хорз. Фӕлӕ мӕнӕ гъер ӕрыгӕттӕ чи сты, мӕнӕ ӕз кӕй рыййӕфтон, уыдонӕй дӕр Хӕдарцаты лӕппутӕ систы дунеон миры мидӕг олимпийский чемпионтӕ. Уӕдӕ мӕнӕ нӕ сыхы къӕлхидтӕй Казик зӕгъгӕ лӕппу сидзӕрӕй схъомыл и. Йӕхи хъаруйӕ ГМИ каст фӕци, арвыстой йӕ Уӕрӕсемӕ. Мӕ стыр лӕг сси. Ӕмӕ йӕ хъӕу никуы рох кӕны. Уый алы бӕрӕгбон дӕр Магаданӕй ардӕм тӕхы Ирыстонмӕ. Мӕнӕ нӕ сых ахӕм ӕвадат ран уыди, асфальт дзы скодта, ӕхсӕв рухс. Ӕмӕ куы сӕйцӕуы алы хатт дӕр мӕн бауромы. Мӕ йын афтӕ фӕзӕгъын, Казик, зӕгъын, мӕнӕ ацы рухсы тыххӕй бынтондӕр зӕгъын, иу тыххӕй дын ахӕм благодарный дӕн, уымӕн ӕмӕ ӕнафоны иу вызовмӕ цӕуын уӕд нӕ лӕгимӕ, уымӕн ӕмӕ иунӕгӕй куыд ацӕудзынӕ. Ӕмӕ ну талынг, талынджы фистӕгӕй куыд ицӕуӕн. Ӕмӕ тынг хорз лӕппутӕ, бирӕ-бирӕ фӕсивӕд, нымайы сӕ нымай, ӕгъдауджын. Ӕгъдау, ирон ӕгъдау дзы у тынг кадджын нӕ хъӕуы.